Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 11 tarík Jun 2020. Añí Nur Fattarkilla Hawalong, yián dusra part. Foila partor kessú point asé, ziyán ekkán Gambiya sorkare añára Ruáingalla zeddúr fare eddúr ham goijjé, subhánallah, Allaye tarare rahmot gorók. Héçe bútore kessú homi asé dé cis inore añára tulí dóriyyum faridde eddúr. Aziya goto háli alóte tará Facebook ottu document maiggé. Ruáingare genocide or document. Ruáingare genocide goijjé dé híinor document ki asé pec gor. Toi te loiyóre Facebook loiyóre zibá uggúa Bormár torfótti ukil dóijje dé asé. Buliyon Sabac hoódde, hé híte loiyóre ekkánor. Hoçé, dase Israilor. Buliyon Sabac Israilor. Tóile Facebookor uore ekkán arop asé duniyait. 80 miliyon manúic Facebookor zoriya nuksan óiye duniyair mazé. 80 miliyon hoódde híin zañta hotá no. Beimanir uore beimani, Facebook ar zonor híte kontrol goijjé. Banaibó hoiyé dé ezzon, gorédde ezzon. Te zettót kontrol goijjé, tar uore yó beimanir, targán mootorgán aigiyói duwa. Kiyá, yíanor mazé ítattu thiañ gunári diya foijjé Facebook, ar zonottú nokoli goijjé dé yíanot. Toi cis híanor mazé tar uore 80 miliyon maincór arop asé, tare sairó dahottú ukil ókkole berai dóriyóre Amerikar mazé fusár goijjé, óine, ói baade noó hoibar honó zaga nái. Noó hoilé e honó honó ekcén óit fare falla honókkan. Boóut dhoilla kanunor karwai asé, lekin tattú tar zoriya hoiyé dé yían fottí ekkánor mazé tare de asé, UN or torfótti, oinno oinno organization dhoóñr dhoóñr híinor torfótti tare pec goijjé cis ókkol. Tor zoriya manúic ókkol nuksan ór. Tar zoriya mane tor Facebookor zoriya, Facebookore hátiyar banai manúic ókkolore de asé ki gorér? Nuksan gorér. Maincór jan hótara ór. Iín duniyawalaye goni rakíte rakíte hoddúr foijjonto goinné dé 80 miliyon manúic. Barbar tore riport diya giyé né, tor zoriya manúic nuksan ódde yían tore riport diya giyé né, tattú fusár goijjé ódde. Óine riport diya giyé né hóde giyé, tui tháar no, hóde aññí tháar no fai. Lekin tháar foónor baade, hoóñtte tháar faiyé dé, tare zettór mazé kuçottí nothíc diyé tor zoriya edin manúic moijjé, tolla moddime óiye, tui ikká házir ó. Eén hoiyé dé, hédin tháar faiyé dé. Yár agottí tháar zillí ito hondila, aññí baade ar honó manúic nái. Mane ki aññí foicá diyóre beggún kini félai fariyúm. Kanun údda kini fariyúm, tattú ekkán héndila niyotot mazé accíl. Kiyá? Te uggúa Facebookore, zará Facebook solaibóu, hítara ze honó netottí belai, ze honó sim kardottí firi soli faribóu dé, héndila uggúa program goijjíl. Ek bosór net diyóre zodi ek bosór solé, ar ek bosór firi. Héinla, lekin Allar gozzofe tar íba program nal no. Fúçi giyói oddók zaite zaite. Belai solaibólla, belai dibolla sail diri. Tóile cis yián hoitó saidde, tare zettót sairó dahottí diyóre maincé zettót ukil ókkole fusár goijjé, tai ói baade no hoi no fare. Eto tarikot iín goijjós, eto tarikot tor Facebookore sa, yiánor zoriya edún manúic folna zagat moijjé, riport yiánor zoriya edún manúic óine ói. Hé dhor yián tar bútore asé. Íte ki goijjé? Min Aung Hlaingor, Bormar dhoóñr dhoóñr kúni ókkolor de asé Facebook bon gorí diyé. Tarár page bon goijjé de iín tarár átot asé, document ókkol. Ki ki átiyar ókkol estemal goijjé de. Hon netore estemal goríyore, tará honnánore estemal gorí tará de asé, guñça koumor nuksan goijjé de, yián duniyawalaye taré riport diyé hísafe tattú esbatin asé. Iín Gambiyar ukile tor esbat iín de. Eén hoiyé dé kiyólla ekkán asé. Ítar uore 13ta bazibóu de yían asé dé, ítattú esbat iín ó asé dé, hétolla tattú híin maiggé dé. Toi maiggé dé yíanor mazé, yían rakó eddurot. Arekkán point asé dé ki eén hoilé, añára de duniyair zedún kuur asé, zeóñt zai óñt añára right fai, añára support fai. Kiyá añárar manúic ókkolé zan háraiyé dé hétolla, hítarar bodoulotor kimot ókkol añára zeóñt zai óñt fai. Añárar maincór zanor kimot. Iín tarar zanor kimot zeóñt zai óñt añára tíya zaigói fari. Ene Allaye taráre ajer azim douk, Jonnotul Ferdosor mazé zaga douk, decólla zará morigiyói, zará niki honó ekkán nir oforadi manúic, oforad sára manúic, bala zuri kub hái, haça hái morigiyói, Moge haçi felaiyé, Borma hókumote haçi felaiyé. Tóile añára de ítarar zanor usilar mazé zeóñt zai óñt añára ekkán sáñti, sáñt fai. Ze kuçot zai kuçot. Toi añára ki ítarar fottí kuçe edugún esbat foonor baade híin loi nokuladde niki? Abbaró Gambiyar ukilottí Abu Bakar Tambadu sáb aró hoto dóilla, ítar komitir mazé Ruáingalla ham goríbou dé, eçe dé te ezzon no, te ezzon muúnti tíya idiri, tar ficottí ukilor dhér sára ukil, boóut beci ukil, ar international ukil beci ókkol tar fúañti ham gorédde, taré uzai beará dedde, iín ezzonor duara sábut noó. Te hoilé, añára edugún esbat duniyair muúntu pec gorónor baade yó duniyai thíyaye añáráre dhigiri dhoonor baade yó, añára mozulum de yían hoón hoói faronor baade yó, iíne nokuladde niki? Ar baró de asé Facebookor tí zaiyóre añáráttu especial maga gó foredde, Facebookot mazé ziín asé, híin de añáráttu asé. Añár koumottú asé. Facebook alaye ziín loi raikké, híin añár koumottú asé de none? Asé. Túra bohút no táileyo no táibo, túra bohút héndilla. Túra bohút mane ki bicí mozbuti ziyán asé, yían ki koumottú táibo né? Yían íte foonor fóñti fóñti íte gólai felaiyé. Laibo tattú zorurotot. Noóile page iín íte bon gorí nodito. Foonor fóñti fóñti ítar arailor mazé loiyé. Facebook zibá hoór íba uggúa dhulor dóil. Héçe bútore dhul uggúa haijja dhoóñr mikká. Héçe bútor gorí beggún áñsuredde manúic. Zar zar gúrfa loilé thethe áñsuredde. Uitar page ot, itar page ot, fargara ere de beggún page uggúa. Beggún page uggúa. Facebook uggúa. Uggúa dhulor bútore duniyai thíyare áñsura bad de. Teknoloji hoódde cis yían héndilla de. Zete niki Facebook banaiyé, híte yó Facebook buli hoiyóre estemal goijjé de. Hítar Facebookor bútore añára beggúne zaiyóre morir goi de. Molla sira no bone. Uitalla sira no bone, uitalla sira no bone. Bana añára tar éçe zaiyóre zaga gorir goi de. Tar Facebookor bútore añára duniyai thíya zaiyóre morir goi de. Esbat ókkol dir goi de. Cahe eddúr udda íte hoói fare, Facebooke, ítattu eddúr udda, ítar ibá íte eddúr udda mahér de, kiyá Israili duniyai mazé elóm ola bicí. Mobailot mazé ekkán fotó maijjó, ze honó uggúa mobailot mazé ekkán fotó maijjó, híyan Facebookot tulí diya no foribó, hítar eçe asé. Eddúr udda asé de, tuáñr eçe net asé, tuñí Facebook soló, Facebook tuñí estemal goró, honó mikká ekkán golot fotó maijjó, híte hítar intú thaniyóre tuáñr mobailot góliyóre sai, tattú zorurot laadde óile yían íte raikké. Ek teknolojiye fusár gorédde, añár mobailor mazé uán yían asé. Íte beçaindor mobail né náki beçiaindor mobail ín uddá hoói fare. Fotó mara loi. Añár íba beçaindor mobail né beçiaindor mobail yían uddá íte hoói fare. Eçé dibar cómot mazé male female en hoówa. Banaibar cómot mazé ID. Kissú maincé salaki gorí morotfuar mobailoré maiyafuar nam de, maiyafuar ID re morotfuar nam de, héngorí female de male ore bodoli de bout maincé. Te ezzone fusár gorédde, "Tui añáre iín kiyólla dór fottín fottín message?" advertise ókkol añáre kittú dor, hóde aññí tui ziín estemal goríbi, híin hóde aññí toré es beça de. Toi aññí maiyafua de yían, tui añáre es beça dódde, make-up or iín aññí tui keéngorí hoói faijjós? Íte hoódde aññí hoói fari. Kar hotá de ki, e dur age de teknolojir mazé, tuñí maiyafuainde estemal goródde né, morotfuainde estemal goródde, yían íba íte hoói fare. Tuñí fotó ekkán mari taré di feçá noforibó. Añárar bicí maincé de ki fotó mare, beçiaindóre mare, beçaindóre mare, fuaindóre mare, uitaré mare, itaré mare, fotó híin net olaye góliyóre tuáñr mobailot noiya fotó maijjó né, Google olaye cón héndilla di. Noiya fotó maijjó, tuáñr mobailor yían oçé fit óigiyoi. Azoni nai ar. Tóile hétalla bóliyoré tar bútore hodún Facebook olar bútore especial cis asé, híin Gambiyar sorkare. Tóile cis yían, duniyaiye eto dóilla riport faiyóre nokuladde néki? Añárattú abbaró tattú riport luwa foredde. Facebook olattú riport luwa foredde. Ói nokuladde. Ói nokuladde. Ek te ki uggúa cómoi bangader, ar dusára nokuladde. Kulaiyé de íin loi añára dhigiri fai giyí goi kuth yíanot. Lekin dhigiri faiyóre hínor zoriya honó ham noór. Ham óite zedin tuñí ham goríyoré nal goríba, hédin zaiyóre íte yían házir óibo de, añára en en goijjí de, añára statement iín nelaiyí, uín nelaiyí, iín nelaiyí, iín nelaiyí, iín goijjí, étalla tuáñra eddurot foóñsi faijjó de, iín añárar zoriya óiye de. Tuñí nal goillé, hédin íte yían zaiyóre tíaibo goi de. Mogor ítar ínte tuñí dhigiri fai giyó goi, zita fai giyó goi. ICJ kuthótte añára zita fai giyí goi. Te añárar bisar gorí ká di nofarer, itarar zaga itarar di féla, enká hoói nofarer ká, itara sailé hoói nofarer né? Ruáingar giya nobuzais, Ruáingar en nogoris, on nogoris, gelle bar mazé en hoóil de. Dokument nobuzais, itarar fara borabor rak, tarar elakar mazé Mog boicé de ín tulí de, tarare eçé, tarar zagat aníbolla kucíc gorí, hín gelle barot hoóil de. Ebaror mazé hone ki hoiyé hín foijjonto noó fúna. Hone ki hoiyé noó fúna. Tóile hé hísafe añára foóila barot ziyán dhigiri failam, híyan añárar asé de. Muúnti zaiyóre añárar Ruáinga thaimot ki goré, añára Ruáingaye mehénnot goríyoré ki gorí, hoddúr ziti fari, híyanor uore itará ki goríbo de, rai dibo de. Añára kessú noó gorí de óile, itará kobi 3 mac baade fatari ikká uggúa dibo baçi, ha bosóre ikká uggúa baçi dibo, ikká uggúa baçi dibo, ikká uggúa baçi dibo, bosórke bosór zaigói faribó de. Jenerecon hótom ói zaigói faribó de. Kuthór misíl zaat tái faribó de, mokoddima. Lekin añáralla honó hissá ar óibar nái. Añáralla honó hissá óibar nái. Óibar tuñí zettór mazé hissá nal goríba, héto dinor mazé híte saport goríyoré tuáñre ki goríbo de? Tuñí nasi usiyóre óran óile híte thiañ loibolla zaibo de. Thiañr gala dóribolla zaibo de. Etókkon foijjonto aró nokulat diya ya. Ya abbar Facebookottú loi, uitattú loi, itattú loi, itattú loi, itattú loi, ICC kuthót zaibo. Ar hodún. Eçé de ekkán asé, mokoddima yíanotte añára dhigiri fai giyí goi. ICC kuthót zai no faille kuth arekkán banaibó. Yíanotte mac 4 mac félaibo. 1 bosór, 2 bosór félaibo. Ya gas lagailé híin háiyoré zai faribá decót. Dóraiyóre. Tui cis yíanoré nokular de no, borabor kular. Lekin ítara honókkán bol goríyoré uitararé gorí nofaredde hétolla ICJ olattí kuth asé de, fulic nái. ICJ olattí ki asé de? Kuth asé de. Fulic nái, ítara fulic sára. Fulic zarattú asé, hítararé dibálla bóliyoré abbar jenosaidor proman iín lager. Iín duniyar mamala ekku dóilla ói no faribó. ICJ di félai de iín ICJ r ikká óibo de. ICC zaiyóre noiya mamala noiya dóilla ówa foribó. Arjentinar kuthor mazé Mistar Thungin sáfe ziyán mamela goijjé, híanoré bana mamela ICJ r gán loi honó borabor no buli hoiyóre, híya eggúa guñça bosór háñsa-háñsi yá eggúa félai dilo ítara. Honó borabor no saiyé dé. Borabor óile ar mokoddima gorá no forer. Eçé asé de yían bála asé. Yá borabor noó de étella karwai cúru goríbo buli hoi goto haftar mazé, Me macor mazé hotá yían hoiló de, karwai cúru gorír. Toi cis iínoré kiyal goró, añáráre zetodin añára kamiyab noói, etodin añáráre kiyé kamiyab gorí nodibó. Añára kamiyab óile ba añáráre honikiyé kamiyab gorí dibó de, yían fottí zonottú de asé, buzí loon zoruri asé. Hás gorí zedún Ruáingga asé, mehénnot goró decólla. Decót mazé de tuñí aijja zaitou sailé zaigói faror, hók sára ódde. Foóila zendilla cáda táikkile, yáiyo endilla cáda táiba de. Ek háfta age hodún gelgói, Me macór akérir mazé, Jun macór cúrut, Busidong hodún giyói, Mondu hodún giyói. Dec sára giyói de. Hók sára giyói de. Tuñí ziyánolla bóliyoré rifuzi bana foijjé, híanolla giyói de. Manúic íine zaibar cót yíano no bafe, íine de añáráre de lorai lorai kufaiyé, añár bafdada soiddó guccíre. Mane lorai lorai eré kufaiyé, rasta rasta goijjé. Aññí zodi ya fítinó zodi honó ekkán attú atta sára zargói de óile moreyó de loraibó, abbaró mor fuain de rasta rasta ói zaibo bóle manúic íine íin no bafe. Híin no bafe. Rasta rasta óile óiyum, kafere mari felok en hoiyóre giyói de. Kafere mari felok. Óite fare kuaccáttu bekuac óile Kiristan ói zaibói, yá noóile Mogór zatot zaibói. Bout héndilla yó, giya loiyóre bout ekké de héndilla yó táit fare. Koumoré fiddi aiccé, din fiddite hotón laibo. Guñça nizor zatoré fiddi aiccé de manúic din fiddite hotón lage. Tétalla baki ze ziyót asó, kucíc goró, aiyér de mamela aró beci hóraf. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.